Oke, selamat pagi kawan-kawan, salam lestari. Sekarang jam 10 lewat 20 menit. Jalanan kita menuju Pondok Salada, Gunung Papandayan. Jujur ini gue sekarang kondisi gue lagi sakit ya. Badan gak enak, pilek, panas, meriang. Cuman gue mencoba melawan batas-batas gue nih. Yang gue rasain sekarang saat ini, ya namanya lagi sakit ya. Kalau nelen air liur tuh terasa pahit, badan greges. Ya mungkin emang sehari sebelumnya tuh gue udah masuk angin, tapi oke lah, gue lawan terus. Rencananya nih, kalau memang nanti gue udah nggak kuat baru gue turun, tapi sampai saat ini gue masih kuat. Ya mudah-mudahan sampai besok pulang kita kuat lah. Sekarang di Gunung Papandayan ini udah banyak perubahan ya. Terakhir gua kesini tahun 2010 kalau nggak salah dah, 2010 atau 11 gitu. Masih nggak ada tempat-tempat sampah tuh kayak gitu. Sekarang di setiap pos udah ada posnya, udah ada toilet. Sisi positifnya kita bayar mahal ya. Di sini dikelola dengan baik. Mungkin sisi buruknya bagi pendaki-pendaki yang dompetnya cekak, mungkin harus banyak menabung lagi ya. Kalau ke Papandayan ini udah komersil coy, udah lumayan. Belen sih kalau gue bilang dikelola dengan baik, walaupun kita merogoh kantong sedikit lebih besar ya. Itu bagus. Ban. Mana Bapak? Ada istirahat? Iya. Nah, ini nih yang paling enak nih, bebeknya nih tuh. Halo. Itu lop. Hangat. Saya Wahid. Mas Wahid lu kecil banget, Mas. Ini mau beraya. 85 ribu. Jangan lama, tertawa dong. Tertawa dong. Masih jauh, Bang. Lama lagi, Bang. Ya, 2 jam lagi. Loh, kok tiba-tiba nggak ada sinyal? Mana kita? Buat Tama, semoga lekas sembuh, semoga lekas pulih kembali. Next trip bisa ikut. Buat yang lain, semangat kerjanya.
Semangat kerja. Padahal pertama kalau kesini sembuh, cuman sayang sih semangatnya kurang. Ya begitulah jadinya. Enak. Ini roti itu. 1, 2, 3. Next. Oke. Kalian lihat di sana. Di sana ada balkon-balkonan udah dibikin. Mungkin untuk mendapatkan spot foto yang bagus ya. Hello everybody, somebody. Ini masak apa nih Bang Wandi? Masak air setengah matang. Ini apa nih? Jangan gitu dong Mas. Ini nasi ya? Wah ini geng-geng perjudian nih di dalam tenda ya kan. Astagfirullahaladzim. Kurang-kurangin lah. Suasana di kota Santri. Di tenda hijau ada Aipan nih kan. Lagi monon-mononan. Keren. Kita lagi main aja. Guys, Aipan ngeri. Lagi ngapain ya Aipan? Lagi berak. Lagi monon-mononan dia. Monon. Ini tenda Cang Teguh tuh. Tenda Mas Kris nih. Tenda Cang Teguh udah kayak Itu basang kan tuh. tenda pramuka. Ya kita ngopi sini. Dia monon-mononan kita ngapain, Dri? Ini kita lagi ngopi nih di Pondok Selada. Alhamdulillah nih cuaca tadi hujan, sekarang udah berhenti. Yang berhenti Pokoknya siapa? Sekarang suasananya udah hangat lagi nih. Karena kita masak-masak teh ya kan, masak-masak kopi. Udah. Iya, Bang. Siap. Siap. Banyak. Ya. Ya, teman kita noh dari ujung sebelah ngajakin makan. Itu kelas pokoknya. Pokoknya di sini cuaca lagi Kurang bersahabat. gerimis dikit, gerimis manja ya kan. Lu harus cobain men di sini. Di sini semua sama, udah nggak ada yang namanya lagi apaan man kira-kira. Gue mau ngomong Nggak ada motivasi. lagi yang beda. Di sini semua gimana yang enak ya? Di sini pokoknya Bersaudara. ini kita lagi ngopi ceritanya.
sama Ipan nih, ya kan. Kopi cantik. Udah selesai Bang Aipan monon-mononan ini. Udah dong. Keren. Ini kira-kira kalau hujan kayak gini, SKF turun kan di ban ATM? Ya kan kurang lebih kita harus monitoring, naikin up converter. Ini SKF berapa ban? SKF berapa? Sampai ketemu besok. Rencananya besok mau ke hutan Mateo, Tegalun. Tapi lihat kondisi cuaca ya. Mudah-mudahan sahabat nih sunrise-nya bagus. Main. Oke guys, teman-teman, salam lestari ya dari kita semua Susu jahenya mana, Bang? yang berada di Pondok Salada, Gunung Papandayan. See you next trip with us. See you tomorrow, okay? See you again. Bye bye. Hello, bye bye. Bye.